Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang jawab insyaallah masuk surga. Yang tidak menjawab semoga kembali ke jalan yang benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Jamaah yang dimuliakan Allah, tidak ada kalimat yang lebih patut, yang lebih elok untuk saya mulai selain memanjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah yang maha pengampun, walaupun dosa banyak bertimbun, asalkan taubat sebelum pikun, insya-Allah nanti akan dituntut. Salawat dan salam mari senantiasa kita limpah curahkan keharibaan junjungan alam Rasulullah putra Abdullah, belahan jiwa Aminah, Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua nanti mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Jamaah yang berbahagia, ini malam siri kedua. Siri ketiga insyaAllah tahun depan. Kalau tak pindahlah. Dah pindah belum tahun depan? Belum. Relax bro. Malam ini kita akan membahas sebuah nasihat bijak dari seorang ulama sufi yang terkenal yang bernama Sufyan Ats-Tsauri. Saya kutip di dalam kitab Nasaihul Ibad karangan Ibnu Hajar Al-Asqalani, salah seorang ulama besar dari mazhab Imam Syafi'i. Beliau berkata, An Sufyan Ats-Tsauri radhiyallahu anhu, kullu maksiatin an syahwatin fa innahu yurja ghufranuha. Sufyan Ats-Tsauri berkata bahwa setiap maksiat, setiap dosa yang muncul, yang timbul akibat keinginan syahwat, keinginan nafsu, masih ada harapan balik ke pangkal jalan. Kalau maksiat itu dari dorongan syahwat, masih ada harapan. Kullu maksiatin an kibrin fa innahu la yurja ghufranuha. Tetapi kalau maksiat itu muncul akibat dari sifat sombong, maka susah, sulit. Kalau sulit biasa dipakai apa? Kalau sulit, kalau sulit biasalah kan, itu Melayu sulit. Ini dah pekat sulit. Sulit nak diajak balik. Orang sombong susah nak disuruh taubat. Saya rasa kita ada pengalaman. Tak percaya pergi nasihat orang sombong, suruh sembahyang. Kalau tak melenting tak ada nanti.
ya kan? Jadi biarlah berkawan sama orang sumbing daripada orang sombong. Orang sumbing masih boleh diajak berbual, boleh dinasihati, orang sombong susah. Baik. Jadi apa maksud dari nasihat Sufyan Ats-Tsauri ini? Kalaulah seseorang itu melakukan maksiat terdorong akibat dari syahwat, masih ada harapan, masih diharapkan dia taubat, masih. Tapi kalau akibat sombong, jauh panggang dari api, jauh panggang dari api. Itu dia. Baik. Jadi sumber dosa ini, sumber maksiat itu dua. Yang lainnya itu akibat. Hasad itu akibat, dengki itu akibat, bukan sumber. Sumbernya mana? Dua. Satu dari nafsu, syahwat, itu dari Nabi Adam alaihissalam. Yang kedua sombong, dari iblis. Dua-duanya dari surga. Nah, itu dia. Jadi sombong ini mula-mulanya di surga, bukan kat Holland, bukan kat Singapura. Singapura ini belum lagi. Jadi orang buat dosa itu pertama sekali di surga. Itu dulu dicatat, itu diingat dulu. Apa hikmahnya? Nah, kita ngaji malam ini, ngaji tau, bukan sarahan. Sarahan ustaz lain. Ini kita ngaji. Artinya manusia itu selalu gagal kalau berada di tempat sedap. Iblis itu baik waktu di luar surga. Masuk surga baru melawan. Itu banyak. Orang kalau susah, baca surat Al-Waqi'ah. Malam Jumat baca surat Yasin. Nanti duha baca surat Duha, surat apa Al-Mulk. Itu kalau dia susah. Kalau dah senang, surat khabar hari-harian, berita harian, Metro. Dia tak baca surat Al-Mulk, Al-Waqi'ah dia tak baca. Dia baca surat khabar hari-hari. Itu tanda dia senang. Dan orang lupa bahawa kesenangan juga ujian. Kadang-kadang kita ini selalu berfikir bila susah, musibah, bila senang, nikmat. Bukan. Susah atau senang hakikatnya ujian. Hidup ini susah atau senang hakikatnya ujian. Tetapi orang selalu lulus bila diuji dengan susah, tetapi gagal bila diuji dengan senang. Baik, kita lanjut. Jemaah yang berbahagia, mari kita renungkan firman Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini selalu kita baca lah. Surah Al-Baqarah ayat 35. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi as-sajarata fatakuna minadh dhalimin. Allah berfirman, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Wahai Adam, tinggallah engkau bersama istrimu di surga ini. Duduk baik-baik, duduk free of the charge. Tak usah bayar bil listrik ke internet, tak payah bayar, semua free. Apa lagi? Wa kula minha ragadan min haitsu syi'tuma. Dan kalau kau nak makan pun makan. Kau nak makan apa dah? Kau makan, order je. Semua tak bayar. Ikan bakar, ayam penyet, ada. Sedangkan dunia ada, takkan surga tak ada. Setakat bakso, sate Madura pun ada, senang saja. Sate Madura pun ada. Siapa kata tak ada sate Madura? Apapun yang mau kau makan Adam, makanlah, nikmatilah surga itu.
Tapi kata Allah, wala taqraba hadhihi sajarah. Semua boleh di surga, tapi satu, jangan engkau dekatkan pohon ini. Jangan kau dekati pohon ini. Hanya satu larangan. Bayangkan itu. Di surga banyak fasilitas Allah kasih, semua boleh di surga, hanya satu yang Allah larang. Dalam bahasa kampung saya, only one. Ustaz, cakap orang putih sih. Kalau tak cakap orang putih, tak kiri. Hanya satu yang Allah larang. Ternyata Adam gagal. Ini manusia. Cuba kita renung sejenak, kita berfikir seketika, kalaulah di surga Nabi Adam diberikan fasilitas, diberikan kenikmatan yang tidak terkira, dengan satu larangan ternyata Adam gagal, apalagi Adam Singapura. Macam mana itu? Betul kan? Makanya jangan pernah mengutuk orang lain. Jangan. Jangan. Nabi Adam di surga pun tumbang KO. Apalagi Adam kampung Holland, dah lama KO. Ini menyadarkan kita supaya tidak menghantam orang cukup-cukup. Tidak menghantam orang cukup-cukup. Ketika melihat orang pakai tattoo ke masjid, kita mengamuk, tak usah. Tengok orang rambut gondrong masuk masjid, kita marah. Apa ni rambut gondrong masuk masjid, panjang masuk masjid, potonglah. Tak apalah masuk masjid rambut panjang daripada botak masuk penjara. Ya kan? Mana mau? Lebih baik dia panjang, rambut panjang masuk masjid daripada botak masuk penjara. Mau mana? Tak apalah. Boleh, baik. Saya nak bagi tahu jemaah dari ayat ini, kita berfikir normal, apa adanya. Seluruh nikmat Allah berikan kepada Adam, dengan satu yang dilarang, ternyata Adam gagal. Baik, yang tidak bawa isteri, suami malam ini yang tak bawa isteri ada tak? Yang tak bawa jangan, yang bawa jangan. Yang tidak bawa isteri ada kan? Ada sini? Ada, okey. Nanti di rumah ambil, ini buat contoh lah, cuba, you can try. Selalu saya cakap don't try at home. Sekarang boleh. Ambil kotak kira-kira 20 cm kali 20 cm, bungkus kotak itu kain hitam, sudah letakkan di bawah tempat tidur. Ingat, kepada suami yang bawa isteri, yang tak bawa isteri, maaf, yang tidak bawa isteri, khas ini. Bagi yang bawa tak payahlah, dah tahu, dah pecah tembelang, tak payah. Ini yang tidak bawa boleh dicuba. Macam mana caranya? Bungkus kain hitam, kotak itu letak di bawah tempat tidur, panggil isteri, muka sedih sikit, cakap dengan isteri, yang abang minta satu je, rumah ni memang kita punya, kipas angin kau boleh buka, Xbox kau buka, TV kau buka, apa yang di rumah ni dalam lemari kau buka lah, semua kau nikmati. Tapi please, hanya satu abang, tolong betul, jangan buka kotak ini, tolong. Kalau abang tak ada, jaga betul kotak ini, jangan kau buka. Tengok apa jadi rumah tangga. Dia tak tidur lah mikir kotak tu. Betul saya katakan, dia takkan tidur. Ini manusiawi. Dia takkan tidur. Kalaupun tidur, satu safa, satu marwah. Tak tahu nak bila, nak lempar jamrah pun tak tahu. Itulah manusia. Nanti kita kaji kenapa boleh terjadi. Ya kan? Itu manusia. Apa yang dilarang, itu yang dia mau. Maka saya teringat, kadang-kadang saya berfikir begini, kenapa babi itu diharamkan? Ini muncul masalah. Kenapa? Kadang-kadang, dulu waktu saya kecil-kecil, ada orang cakap, babi itu haram pasal ada racun cacing yang mematikan. Ya kan? Ada cacing mematikan. Saya tengok Cina tu makin gemuk, tak ada cacing pun.
Ya, orang makan babi itu makin gemuk. Saya tengok tak ada cacing pun. Tapi setelah saya mengaji, saya telaah, oh subhanallah, ternyata babi diharamkan memang sesuai dengan kehendak Allah. Jemaah faham tak? Apa yang kita makan itu pengaruh buat sifat kita. Terus saya jauh-jauh, orang kalau menang duit judi, duit nombor, dia menang sekali, tengok kereta aksiden, dia tolong orang ke tengok nombor dulu. Ya kan? Dia tengok nombor dulu. Orang kalau kaki judi, makan duit judi, dia pergi kubur hantar kawan dia tengok apa? Oh, nombor lagi. Pantang orang mimpi, nombor terus. Karena yang dimakannya duit nombor. Kalau hari-hari kerja pickpocket, kalau bahasa saya copet, itu kalau makan duit copet, itu pemikirannya apa? Pagi copet, petang copet, malam copet, mau tidur pun masih mikir besok mau copet di mana. Tuh. Pencuri pun begitu. Kalau makan hasil curi, pikirannya satu, aku nak curi siapa lagi. Ya kan? Orang makan ini kan tiga macam, tiga tingkat. Ada orang miskin, aku nak makan apa? Itu orang miskin. Aku nak makan apa? Miskin. Orang Singapura, aku makan di mana? Itu orang kaya. Yang bahaya yang ketiga, aku nak makan siapa? Itu bahaya. Itu bahaya itu. Betul saya katakan. Tak tidur isteri ini, tiap malam dia tanya nanti, bang, apa kotak tu bang? Alah, udahlah, kau lain cerita lah. Tak, itu aja. Sampai bergaduh. Itu dia. Baik, kembali. Kenapa babi diharam? Satu hari, saya tengoklah orang buat babi. Rupanya, babi ni, dia nak masukkan ada keranjang. Nak masukkan babi dalam keranjang, itu tak boleh tolak. Tolak, dia tak masuk. Tolak, dia tarik lagi. Tolak, dia narik lagi. Itu babi. Macam mana cara babi supaya masuk keranjang? Jangan tolak, tarik ekor dia mesti ke depan. Tarik, dia ke depan. Itu babi. Artinya, lain cakap, lain buat. Itu. Macam anak kita, dulu, saya kecil-kecil dulu gitu kan. Mak cakap, jangan panjat pokok, makin naik dia. Jangan panjat, naik dia. Naiklah kau, turun dia. Itu keturunan saya cakap. Itu. Ada isteri macam itu juga. Kalau makin dilarang, makin melawan. Aku nak balik rumah mak. Buat apa ikut awak? Cuma je. Oh, dahlah, sabarlah. Kita dah tua, tengoklah anak. Apa anak? Cik, makin dilarang, makin jadi dia nak pergi. Sabarlah mak. Kita ni dah tua, ingatlah anak. Apa? Buat apa ikut awak? Apa ada? Oh, semua cakap. Ambil pakaian dia bungkus. Ni, pergi kau. Takkan pergi dia. Kalau nak tahu rahsia dia. Don't try at home. Baik. Itu manusia. Jadi Nabi Adam terbukti hanya satu larangan Allah gagal. Tetapi saya katakan, karena Nabi Adam bersalah karena dorongan nafsu, tengok sejarah, dia kembali. Nah, sekarang efeknya apa? Akibat dari nafsu itu apa? Akibat dari dosa Nabi Adam yang muncul apa? Tamak. Coba kita fikir, apa kurangnya surga itu? Apa kurang? Nikmat yang macam mana lagi yang mau? Cuma satu yang Allah larang, tapi sifat tamak ini akibat dorongan nafsu. Jadi tamak itu muncul karena nafsu. Jemaah berbahagia. Memang Rasulullah pernah bersabda, umat aku ini kalaulah dikasih emas 2 lembah pun, dia mesti cari yang ketiga. Itulah dia. Kalau setakat emas kampung Melayu cari itu biasalah. 2 lembah pun dikasih dia emas, dia cari lagi lembah ketiga. Itulah manusia. Sifat tamak itu. Nah, jemaah yang berbahagia. Baik. Sebenarnya kalau kita pikir-pikir, bukankah Allah dalam menentukan rezeki paling bijaksana?
Saya ambil contoh ini, selalu saya contohkan. Kita sendiri punya anak 3, ya kan? 1 sekolah rendah, sekolah menengah, sekolah tinggi. 3 anak juga kita takkan sama belanjanya. Kalau kita sebagai orang tua pandai membagi belanja sekolah anak, takkan Allah tak pandai bagi belanja kita. Mana boleh sama? Tak boleh sama. Bayangkan kalau yang sekolah rendah kasih $20, yang menengah pun $20, yang sekolah tinggi pun $20. Saya yakin yang sekolah rendah tak sekolah, kasih makan aja. Sama. Baik. Akibat daripada syahwat tadi muncul apa? Tamak. Tidak pernah merasa cukup. Hati-hati. Saya ingin katakan hati-hati, terutama kaum perempuan. Saya minta maaf, saya tidak cakaplah jemaah, cuma kebetulan ada perempuan. Ini kebetulan, ya, bukan jemaah tau. Nanti cakap perempuan, cakap kita terus, bukan. Saya tidak cakap jemaah, saya cakap kaum perempuan. Kebetulan jemaah perempuan, itu kebetulan. Jangan marah saya pula. Tapi ini selalu kita dengar hadis, bahkan daripada ustaz kita dengar 2/3 penghuni neraka siapa? Perempuan. Nah, ketika itu salah seorang perempuan bangun dan bertanya, "Ya Rasul, engkau mengatakan 2/3 penghuni neraka perempuan, apakah mereka tidak sholat?" Sholat. Apakah mereka tidak mengaji? Mengaji. Apakah mereka tidak puasa? Ya puasa. Apakah mereka tidak haji? Haji. Apakah mereka tidak sedekah? Sedekah. Tapi kenapa mereka harus masuk neraka? Rasul cuma jawab satu, karena si perempuan itu tidak pandai bersyukur atas pemberian suami. Hanya itu. Hanya itu. Apa salah perempuan ini? Satu aja, tidak pandai bersyukur atas pemberian suami. Nah, kita tinggal cek aja istri kita. Tak usah cakap orang lain. Istri kita kalau kasih duit, berapa orang yang sebut Alhamdulillah, makasih? Tak ada. Yang ada segini je. Yang banyak segini aja. Mana cukup? Mana cukup? Ini cakap betul. Cakap sini habis sini lah. Ya kan? Jadi mulai besok kalau suami kasih duit, bilang apa? Coba apa? Buatlah sikit. Alhamdulillah. Mulai besok diamalkan. Jadi tak sia-sia dengan sarahan. Bila suami kasih duit, ni duit belanja, tengok muka suami, Alhamdulillah, mudah-mudahan berkah. Allah menjanjikan, la in syakartum la azidannakum. Kata Allah, kalau kau pandai bersyukur atas nikmat yang aku berikan, pasti aku tambah nikmat itu. Orang yang pandai bersyukur tidak pernah susah dalam hidup. Kita kan tidak, besok diamalkan. Nah, duit. Ingat, aku tak cakap apa. Apa kata isteri? Iyalah, Alhamdulillah, tapi kurang. Dia tapi itu tak boleh tahan. Iyalah, Alhamdulillah, tapi tak cukup. Ada tapi itu tak boleh tahan. Tak usah pakai tapi-tapi. Alhamdulillah. Akibat daripada syahwat muncul tamak. Akibat dari tamak apa? Tidak bersyukur. Inilah akibat. Itu efek saja sebenarnya. Akibat tidak bersyukur apa? Tidak tahu halal haram. Semuanya 3S. Halal, haram, hantam. Itu dia. Salah satu fadilah solat. Ini dia, salah satu fadilah solat. Di dalam kitab Ta'bir Ghafilin dikatakan apa? Salah satu fadilah solat itu ialah untuk mencegah orang itu mendapatkan rezeki yang haram. Boleh? Satu contoh, orang yang memang sholat jamaah tak tinggal, sholat 5 waktu tak tinggal. Satu hari ada orang ngasih begini, ini duit berapa nih? 1.000. Itu aku
Iyalah tu kau, aku dah niat. Bagus kau 1,000 tu aku, dia apa ni? Aku menang nombor. Kita, Pak Imam mau terima. Macam mana Pak Imam? 1,000 Pak Imam? Tengok dia fikir. Ada orang cakap tak ada apa? Tak ada doa tolak rezeki. Mesti tolak. Orang yang solat, salah satu solatnya, fadilah solatnya diterima Allah, dia dijaga. Dia tolak. Apa ni? Duit nombor kau kasih aku. Tak payahlah kau makan duit haram ni. Tuh, bukti. Dia tak mau. Dia tahu resiko. Nabata minas sulti min haram fannaru aulabi. Daging yang tumbuh dari haram, neraka lebih baik buat dirinya. Orang kalau sudah makan yang haram, susah. Nak suruh sembahyang tak boleh, nak mengaji tak boleh. Pasal apa? Hatinya mati. Itu masalah. Baik, kita balik pada cerita Nabi Adam dulu. Minum dulu, isi minyak dulu. Kalau saya minum patut, kalau jemaah minum tak patut. Pasal apa? Kereta jalan isi minyak lah. Kereta tak jalan, apa isi minyak? Sekarang pertanyaannya mudah sekali. Kenapa Adam gagal di surga? Karena lawan tidak seimbang, itu persoalan. Musuh tidak seimbang. Siapa musuhnya? Iblis. Wah, Iblis itu bukan musuh kita. Artinya tidak seimbang. Memang lawan tapi tidak seimbang. Sekarang contoh mudah. Saya kalau diadu fight di ring dengan Mike Tyson, siapa menang? Secara akal sehat, Ustaz Win Wijaya akan melawan Mike Tyson. Siapa menang kira-kira? Semua orang Singapura anggap saya menang. Mike Tyson menang. Dan itu tidak terkejut. Kenapa? Karena Mike Tyson memang petinju. Saya bukan petinju. Kalau saya kalah, orang pun tak terkejut. Tetapi kalau Mike Tyson ditutup matanya kain hitam, saya tidak tutup. Artinya saya nampak beliau, beliau tidak nampak saya. Siapa menang? 40 saat dari sekarang. Saya menang. Saya menang bukan karena saya kuat. Mike Tyson kalah bukan karena lemah. Persoalan nampak atau tidak nampak itu. Bagaimana si Nabi Adam mau menang lawan iblis? Dia tidak nampak iblis, iblis nampak dia. Itulah masalah sekarang. Oleh karena itu salah satu rahasianya, kenapa ketika kita mau berbuat baik baca ta'awuz, solat baca ta'awuz, ambil wudu baca ta'awuz, mau puasa baca ta'awuz. Tahu ta'awuz? Apa dia? Tahu? Ada juga orang Islam tak tahu ta'awuz. Apa ta'awuz Ustaz? Epo-epo lah. Nah, kalau ada orang Islam, ada tu. Apa ta'awuz? Ta'awuz apa ta'awuz? Epo-epo lah tu, inti kentangnya lah. Kalaulah kita di solat, sebelum solat tidak baca ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, menurut ulama sufi ini orang sombong. Kenapa sombong? Karena dia ingin melawan setan secara langsung tanpa minta tolong dengan Allah. Ternyata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun membaca ta'awuz. Itu Nabi Adam aja di surga tumbang, apa lagi kalau muka-muka kita ni? Tak payah jumpa dia, kenyit tumbang lah. Ilmu pertama kita petik apa? Di dalam berbuat kebaikan, jangan pernah lupa baca ta'awuz. Kalau dia tak baca ta'awuz, berarti dia sombong. Kenapa? Karena ingin melawan setan secara langsung tanpa minta tolong sama Allah, maka dia kalah di situ. Itu satu. Yang kedua, yang digoda setan, yang digoda iblis siapa? Orang yang nak berbuat baik. Itu dia. Itu setan goda. Orang nak solat, setan goda. Orang nak berzikir, setan goda. Orang nak pergi haji, setan goda. Orang nak baca salawat, setan goda. Artinya bila orang nak buat kebaikan, nak buat ibadah, setan goda. Tapi kalau orang tak solat, setan goda? Tak. Kenapa? Dah jadi setan. Cuba
bayangkan kalimatnya lurus. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya Allah, aku berlindung dari godaan. Godaan, asal katanya goda. Yang digoda orang tak mau. Dulu masa isteri kita tak mau dengan kita, kita goda lah. Kalau dah jadi isteri nak goda apa lagi, buang kara. Tak payah goda lah. Ya kan? Kita goda dia kerana apa? Karena dia tak mau. Yang dulu saya ingat lagi goda isteri saya. Bila, gimana bang? Di klinik lah. Buat apa? Beli obat rindu padamu. Dia pun kekek-kekek ketawa, kan? Tapi dah jadi isteri takkan nak goda pula lagi. Dah jadi dah. Ya, itu. Orang nak solat, setan goda. Yang tak solat, setan tak goda lagi. Dah jadi. Orang minum arak, setan tak goda. Kenapa? Udah jadi. Jadi kadang-kadang kita salah faham. Dia tu dah tua, tak sembahyang, tak tahan goda setan. Setan komplain, bila pula aku goda dia? Aku punya member ke apa dia? Itu resmi sudah. Jadi kalau lah ustaz sarahan Ramadan, apa? Setan diikat. Jangan heran, setan berikatlah setan. Yang fotokopi dah jadi berapa banyak? Yang lepas berapa banyak? Ya kan? Kadang-kadang kan betul ada hadis mengatakan Ramadan setan diikat. Ikatlah. Yang dah jadi setan berapa banyak? Saya tak heran. Jadi orang merokok bulan Ramadan siang, yang tak puasa, yang tak solat itu memang tak heran lagi dah. Nah itu, jadi yang digoda setan orang baik. Orang jahat apa setan nak goda? Bahkan, ini cerita, ini boleh cerita sikit, boleh? Konon kabarnya, saya kalau cerita ini dah boleh senyum orang. Saya cerita dulu, jangan senyum dulu. Ya kan? Ada dua setan tau. Satu setan gemuk, satu setan kurus. Jumpa dekat traffic light. Dia buatlah setan-setan ni. Yang satu setan gemuk ini duduk di rumah orang tak sembahyang, makan tak pakai bismillah. Yang satu kurus, dua jumpa lah kawan. Dia cakap, kau tengok kau gemuk sekarang. Oh, aku duduk rumah orang Islam, tapi bro, macam kita juga. Kita punya geng juga. Lagi teruk dari kita tau. Lagi teruk, setan cakap lagi teruk dari kita. Kenapa? Dia cerita. Cuba ingat, setan berbual. Kita dulu, nenek moyang kita namanya Izazil. Jadi setan tu dulu namanya Izazil. Iblis itu setelah dilaknat. Sebelum dilaknat namanya Izazil. Nah, dia itu beribadah kepada Allah 8.000 tahun. Masuk surga. Hanya sekali iblis tak sujud. Ingat, iblis tak sujud hanya sekali ketika itu. Wa izqulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Kata Allah, wahai malaikat, sujud kepada Adam kalian semua. Semua malaikat sujud, yang tidak mau sujud iblis. Apa wastakbar angku dan sombong, wa kana minal kafirin. Sungguh dia termasuk golongan kafir. Cuba, ini setan cerita lah. Satu kali aja iblis tak sujud, kafir kata Allah. Dia satu hari 5 kali tak sujud. Dibilang kafir, dia mengamuk pula tu. Lagu mana buang tak tahu. Nenek moyang kita satu kali tak sujud dalam surga, Allah kata kafir. Allah kata kafir. Dia satu hari 5 kali tak sujud, tapi cakap kafir, dia mengamuk. Nenek moyang kita, kata iblis, dalam surga tak sujud kena keluar. Dia di luar surga tak sujud, nak masuk juga. Cuba bayangkan, lagi teruk. Iblis dalam surga tak sujud kena keluar bro. Dalam surga tak sujud, keluar kata Allah. Dah dalam surga tak sujud, keluar. Ini masih di luar surga, belum masuk surga dah tak sujud. Itu pun nak masuk pula. Hai, mana ada jalan. Masuk pakai pantun, mana boleh. Minang bolehlah, masuk ke Minang pakai pantun, tak apalah. Ini masuk surga nak pakai pantun. Suami pantun dengan isteri, tempat tidur. Kalau jalan ke Bandar Hulu, janganlah lupa petik kemboja.
Kalaulah dinda mati dahulu, tunggulah kanda di pintu surga. Sembayang tidak. Kata iblis, pintu mana lah kau lalu? Lalu pintu mana lah kau ni? Aku rembat kau nanti. Kalau iblis pun, kalau malaikat boleh jawab, dia jawab tu, sayur nangka biji kemiri, dah tua bangka tak sadar diri. Aduh. Banyak. Saya ada mengarang buku Syair Gurindam Solat. Bukunya tu dah habis. Dalam syair solat tu apa? Dulu sering saya kat Singapura, dulu laris dulu. Bab solat syairnya apa? Barang siapa yang tidak solat, tandanya hidup sudah kualat. Di dalam kubur santapan ulat, di akhirat pula neraka menjilat. Barang siapa tidak sembahyang, tentulah Allah tiada sayang. Hidup di dunia mabuk kepayang, di akhirat pula ke neraka badan melayang. Nanti bukunya terbit, promosi awal-awal. Cari makan bin. Okey. Baik. Jadi yang digoda iblis siapa? Orang baik. Yang tak baik, iblis tak goda. Itu dulu ingat. Baik. Nabi Adam, dia gagal menghadapi iblis. Kenapa? Persoalannya tidak nampak. Dia tidak nampak lawan, lawan nampak dia. Jadi kalaulah kita ini terkadang terperosok ke lubang maksiat karena kita lupa. Ya kan? Lupa bahawa kita ada musuh namanya iblis. Lalu Nabi Adam diturunkan di mana? Di India. Satu kota kecil bernama Allahabad. Tahu India? Seranggun belok kiri, naik bas 100 lewat TK sikit lah. Itu Little India. Oh sorry ya. Allahabad, India. Siti Hawa di Jeddah. Jeddah. Dulu saya ingat ada jemaah Singapura lah, pergi umrah, beli taksi, sana pergi Sarawak. Panggil cakap lah dari Jeddah Masjid Haram. Dia cakap, Hajar nak pergi Masjid Haram, Jeddah Masjid Haram. Tapi diri pun cakap cepat sangat. Hajar, Haram Jeddah. Mak saya tak nak haram pergi Jeddah lah. Hajar, Haram Jeddah, Haram Jeddah, Haram Jeddah, Haram Jeddah. Dia ambil kasut, dia balik. Apa, kita datang jauh-jauh, dia cakap Haram Jeddah. Saya jelaskan, bukan Haram Jeddah. Maksudnya Hajar nak pergi mana? Pergi tanah haram, pergi Jeddah. Dia cakap tanah haram, pergi Jeddah. Tapi nak cepatlah Haram Jeddah, Haram Jeddah. Marah. Nah, Siti Hawa di Jeddah diturunkan. Nah, bayangkan jemaah berbahagia, itu zaman ada pesawat, belum ada handphone. Ratusan tahun mereka saling mencari. Maka dengan izin Allah dipertemukan di mana? Di Padang Arafah. Tahu Padang Arafah? Tahu tak tahu? Tak mana? Kan tak tahu kan? Itu mungkin panjang lah belok kiri sikit. Itu nasi Padang lah Ustaz. Allahu Akbar. Nah, di Padang Arafah itu ada satu bukit namanya Jabal Rahmah. Apa yang ingin saya sampaikan? Kalau ukuran kita Jabal Rahmah itu tinggi, kita perlu naik ke sana, ya kan? Tapi kalau ukuran Nabi Adam, dia tak payah naik, itu tempat duduk dia. Karena Nabi Adam itu tingginya 60 hasta. Itu tempat duduk dia. Kalau kita berapa hasta lah tinggi, kena naik lah. Nabi Adam tak payah naik, itu tempat duduk dia. Disitulah mereka dipertemukan di Jabal Rahmah. Lalu Adam bertaubat, menyesali segala perbuatannya. Saya garis bawahi sedikit dulu supaya ini kajian kita agak sedikit masuk. Di dalam kitab Tanbihul Ghafilin karangan Abu Laid As-Samarkandi dijelaskan sebuah riwayat mengatakan bahwa Nabi Adam alaihissalam dikeluarkan dari surga itu pada waktu asar. Makanya kita dianjurkan membaca doa selepas salat asar apa? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana
wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allah, jangan kau palingkan hati kami ya Allah setelah engkau beri petunjuk, engkaulah sebaik-baik pemberi petunjuk. Tengok Nabi Adam dipalingkan oleh Allah hatinya ketika itu sehingga dia gagal. Jadi bacalah doa itu selepas solat asar, jangan lupa. Baik, Nabi Adam bertaubat lama belum dijawab oleh Allah, sampailah turun Jibril. Maka diajarkanlah sebuah doa kepada Nabi Adam AS. Doanya insya Allah kita hafal. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami telah menzalimi diri kami. Kalau engkau tidak ampunkan kami ya Allah, ya Rabb, maka kami termasuk orang yang merugi. Doa itu dibaca Nabi Adam waktu maghrib, dan taubat Nabi Adam diterima waktu maghrib. Maka kita dianjurkan kalau maghrib, selepas salat maghrib, jangan lupa doa itu. Ketika Nabi Adam membaca doa itu setelah diajarkan oleh malaikat Jibril, langsung dijawab oleh Allah. Fatalaqa Adamu min Rabbihi kalimatin fataba alaih. Aku terima kalimat taubat itu Adam, karena kalimat itu datang dari aku. Itu Nabi Adam alaihissalam. Dosanya apa? Syahwat, tamak. Akibat tamak apa? Tak tahu bersyukur, tak tahu halal haram. Akhirnya apa? Tak tahu malu. Banyak cerita lagi. Tetapi saya katakan, walaupun Nabi Adam bersalah, dia kembali ke jalan Allah dan masuk surga. Nah, kita ini kan keturunan, betul kan? Keturunan Nabi Adam. Ini buruk-buruk kita ni bukan keturunan Nabi kita ni. Apa ni? Betul? Kita ni, betul tak? Betul apa? Saya ni keturunan Nabi. Jangan main-main. Orang Indonesia cakap jelek-jelek masih keturunan Nabi. Nabi apa? Nabi Adam. Kalau beliau Nabi Muhammad lain sikit, Habib lain. Baik. Nah, karena nenek moyang kita bersalah, tentu kita juga bersalah. Kita ikut jejaknya. Artinya apa? Ketika bersalah, insaf, taubat. Itu dia baru betul. Nah, Ustaz, Nabi Adam satu je salah Ustaz. Apa dia? Dekat pohon. Saya banyak pohon yang dekat Ustaz. Saya banyak salah Ustaz. Lagi waktu muda tak boleh kira Ustaz. Mungkin daripada bintang di langit pun banyak dosa saya Ustaz. Banyak punya bintang. Gini, ada satu hadis qudsi mengatakan gini, Allah itu tergantung sangkaanmu. Nah, itu dulu. Makanya kita bersangka baik dengan Allah dulu. Kita punya harus keyakinan dulu bahwa Allah akan mengampunkan dosa saya. Saya buat satu motivasi begini. Jemaah pernah dengar sebuah ceramah ustaz atau sarahan dari mana-mana ustaz lah yang mengatakan ada orang membunuh 99 orang, lalu dia bunuh seorang lagi 100, lalu dia taubat, Allah ampunkan dosa. Ya kan? Tengok, 100 orang dia sudah bunuh, Allah ampunkan. Lah kita tak pernah bunuh orang, kenapa tidak diampunkan? Pasti. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha, kata Allah. Wahai orang-orang beriman, taubatlah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar taubat. 100 orang dia sudah bunuh, Allah ampunkan. Kita tak pernah bunuh orang, apa kita tidak layak untuk diampunkan? Layak. Malaysia boleh, takkan Allah tak boleh? Salam satu Malaysia. Ya kan? Kita pun dengar sarahan dari ustaz, kita baca hadis, baca kitab. Ada seorang pelacur, hari-hari melacurkan diri hanya menolong seekor anjing yang kehausan. Perbuatan itu mengundang rahmat Allah, lalu diampunkan oleh Allah. Betul? Tengok, menolong seekor anjing, seorang pelacur, Allah ampunkan. Kita bukan pelacur dan bukan nolong anjing, anak yatim pun kita tolong.
Betul? Layak kita diampunkan. Relax lah bro. Yakin. Saya buat saya sampaikan sebuah kisah yang terjadi di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Seorang pemuda, kerja dia gali kubur je. Kerja gali kubur sendirian berhad. Tak ada perempuan yang mau dengan dia. Pasal apa? Kerja kubur mana ada cukup makan. Ya kan? Dulu macam ustaz juga lah. Kalau ngajar ngaji dulu tengok. Dulu ustaz lah. Sekarang punya ustaz lain, kaya. Dulunya ustaz, kalau pinang anak orang, apa cakap? Siapa pinang anak kau? Ustaz, makan ayat lah anak kau. Makan ayat, dia cakap. Betul, dulu. Betul. Kalau guru ngaji, siapa dia kerja? Dia mengajar ngaji. Kau ngajar ngaji dapat makan kulhu wala anak kau besok. Makan kulhu, makan ayat. Ya kan? Jatuh sangat standardnya dulu. Sekarang punya ustaz bukan makan ayat lah, ayat makan dia lah. Allah Karim. Okey. Tak ada seorang pun yang mau sama dia. Bayangkan itu. Nah, satu hari meninggal seorang wanita paling cantik. Tu cantik betul kan? Dia berdengung ke Ifah. Dia nun jupeta kan? Ifah hukumnya tu. Kalau orang ngaji tajwid, nun jupeta kan? Nun cantik lah tu kan? Nun jupeta tu. Itu berdengung. Itu cantik lah. Ya? Orang paling cantik. Tu makcik cakap gitu kan. Ada orang cantik, tak cantik. Masa tak ada Ifah. Dia kalau dia ada Ifah tu. Cantik. Tu. Ada Ifah. Meninggal. Habis tu apa? Iblis datang goda si pemuda ni. Apa kata Iblis? Hai bro, tu yang meninggal gadis paling lawa di Madinah ni. Waktu dia hidup, kau jangan mimpi lah nak dia senyum dengan kau. Tak mimpi kau. Jangankan nak mau dengan kau, senyum pun dia tak nak lah. Lawa. Sekarang dia seorang kat kubur tau. Dah tak ada nyawa. Semua orang dah balik, dia seorang lagi. Bila lagi kau gali lah kubur? Mana ada orang tahu? Setan goda dia terus. Ni tengok, yang goda setan siapa? Orang baik. Dia orang baik. 7 tahun gali kubur tak ada masalah. Yang satu hari itu masalah. Setan goda dia terus, akhirnya apa? Terpengaruh. Dia datang ke kubur tu, dia gali kubur itu. Apa? Dia buka kain kafan. Dia rogol itu perempuan. Dahsyat. Kita mana orang Singapura pergi besar aman, Sarabadi pergi rogol perempuan lawak? Tak. Tak masuk akal. Ya kan? Tapi dahsyat. Dia rogol itu mayat. Setelah itu apa? Tak lama kemudian dia mimpi itu perempuan datang. Dia maki ampun tu laki-laki. Kalau cakap Melayu dia jantan sial, jantan tak guna. Itulah, kau rogol aku datang pada Allah dengan tutup aurat. Kau pergi buka aurat aku. Ingat kau, nanti jumpa Allah akhirat, aku hadapkan kau, aku pelangkung kau cukup-cukup. Dia mengamuk lah tu. Habis laki-laki dia pagi bangun sadar, dia nangis. Dia menyesal lah perbuatannya. Biasalah, namanya menyesal ni terakhir, ya kan? Akhir tu apa? Dia pergi jumpa rumah Rasulullah SAW. Pagi-pagi lagi, Nabi belum buka pintu. Tutup pintu, tak buka. Dia nangis terus. Tak lama datang Umar tengok dia nangis, ikut pula nangis, tapi tak tahu kenapa nangis. Dia ikut aja. Macam ada makcik saya gitu. Dia tengok filem Bollywood Hindustan, nangis saja dia. Shah Rukh Khan nangis dapat duit, kau nangis kau dapat apa? Dia bilang kan. Wah, bodoh tu. Ya kan? Nonton filem India boleh nangis tu, tengok. Ada suara Rai jatuh sikit sungai, dia nangis tu. Saya bilang dia jatuh dapat duit, kau jatuh dapat apa? Tapi itulah ikut-ikutan. Okay. Bila dah 2 orang nangis, suara agak kuat, Rasul pun keluar. Kata Rasul, kenapa ada suara nangis? Mak ya berkikuk, kenapa nangis? Umar, kenapa kau nangis? Aku pun tak tahu. Aku tengok dia nangis, aku pun nangis. Ditanya dia lah. Umar tanya dia, kau kenapa nangis? Makin kuat dia nangis. Ya Rasul, aku tanya dia makin kuat dia nangis. Akhirnya Nabi panggil sini. Ayah Ruki, kenapa kau nangis? Begini ya Rasulullah, aku ni 7 tahun dah gali kubur. Selama ni tak ada masalah. Dosa aku ni sekarang cukup besar.
banyak, berat sekali ini. Apa dosa kau? Ini, itu hari ada orang meninggal, perempuan Ansar paling lawa, paling cantik. Sehingga iblis datang goda aku tak tahan. Habis tu aku gali kubur. Habis tu aku buka lah. Habis tu tak faham lah. Aku rogol dia. Rasulullah kan manusia. Dia manusia. Secara manusia dia marah. Kata Nabi, jadi mayat tu kau rogol? Iya ya Rasulullah. Betul lah. Keluar. Pagi-pagi panas neraka kau hantar ke rumah aku. Apalah kau jalan dah. Nabi marah. Karena manusiawi. Ya kan? Kita pun marah itu. Baik. Tapi si pemuda ni yakin yang terima taubat Allah, bukan Nabi. Dia jumpa Nabi nak minta nasihat, tapi Nabi tolak. Nah di situ dia minta sama Allah, ya Allah, aku ni nak taubat. Aku jumpa Rasulmu minta nasihat, tapi dia tolak aku. Tapi aku yakin bukan dia yang terima taubat engkau. Oleh karena itu ya Allah, kalau engkau terima taubat aku, engkau ampunkan dosa aku, tolong bagi tahu Rasulmu itu. Maka ketika itu turun Jibril turun, kasih tahu, Muhammad, Allah tanya engkau, siapa yang ciptakan manusia? Kata Rasul, Allah. Aku pun Allah yang ciptakan. Siapa yang mematikan manusia? Allah. Aku pun Allah yang matikan. Siapa yang kasih rezeki? Allah. Dan rezeki Allah, aku pun Allah yang tentukan. Siapa yang terima taubat? Allah. Dan taubat aku pun Allah yang terima. Lalu Jibril mengatakan, Muhammad, tadi pagi ada orang nak bertaubat. Kau kan tahu Allah yang terima taubat, kenapa kau tak suruh jumpa Allah? Itu teguran. Kalau teguran kepada Rasulullah, sungguh Allah telah mengampunkan dosanya Muhammad, dan kau disuruh mencari itu pemuda dan kabarkan kepadanya Allah telah mengampunkan dosanya. Maka Rasul panggil sahabat, suruh cari pemuda itu. Lama pula lah cari tak mana-mana pula dia pergi. Cari punya cari, tak ada jumpa lah. Mana itu pergi? Akhirnya jumpa waktu nak maghrib. Dia duduk kat sebuah lembah. Satu orang lelaki datang, orang suruhan Nabi datang. Hei, mana kau pergi? Muhammad lagi tunggu kau tu, Rasul nak jumpa kau. Pergi. Dia dengar Rasul nak jumpa, dia tahu bahawa Allah mengampunkan dosaku. Sebab dia minta tadi, kalau kau terima taubatku ya Allah, beri kabar Nabi-Mu. Dia pun datang. Dia pas datang itu Rasulullah SAW sedang mengimami solat maghrib. Dia pun masbuk. Allahu Akbar. Nabi baca Fatihah, sekali Nabi baca ayat kubur pula. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Ayat pas cerita kubur, dia ingat pula kes dalam kubur. Tu dia punya menangis, dia punya mekik sekuat-kuatnya, putus urat lehernya, mati. Ketika Nabi beri Assalamualaikum warahmatullahi. Lepas salat, Nabi tanya, adakah kau temui pemuda yang pagi datang ke rumah aku? Ada ya Rasulullah. Mana dia? Of the dead, dah meninggal. Nabi katakan, ishadu, saksikan Allah telah mengampunkan dosa. Tengok, apatah lagi kita. Ya, ini motivasi. Yakin Allah akan mengampunkan dosa kita. Itu. Jadi kalau memang kita ini keturunan daripada Bani Adam alaihissalam, kita bersalah, iya manusiawi. Ya kan? Kan orang Melayu cakap apa kalau pepatah lama apa? Tak ada gading yang tak retak. Ya tak? Tak ada gading yang tak retak. Tidak ada bumi yang tidak tertimpa hujan. Tidak ada lautan yang tak bergelombang. Itu falsafah dulu punya lah. Sekarang yang baru punya lain. Tak ada tuyul yang tak botak. Tak ada bisul yang tak bengkak. Tidak ada luka yang tak koyak. Boleh? Time, okey. Ada time. Okey, saya ambil cerita lagi. Iblis, sikit saja iblis. Iblis salah akibat apa? Sombong. Sampai sekarang dia tidak pernah taubat.
sedikit barangkali saya cerita. Boleh kan sikit? Boleh kan? Take time lah. Pernah di zaman Nabi Musa alaihissalam, Musa turun dari Bukit Tur Sina, Iblis jumpa. Kata Iblis, Musa, kau dari mana? Dari Bukit Tur Sina. Ada apa? Bertemu dengan Allah. Bila kau nak jumpa Allah lagi? Bila-bila lah. Nanti kalau kau jumpa Allah, boleh tak kirim salam? Aku nak taubat lah. Aku insaf lah. Aku nak apa baik. Taubat, kira-kira Allah ampunkan terus aku. Bolehlah. Tanya Allah apa syarat dia. Nabi Musa satu hari jumpa Allah, lalu bercakap dengan Allah. Allah, Iblis kirim salam. Iblis kirim salam. Tetangga saya pun ada macam itu. Tak sembahyang Jumaat, kirim salam aja. Tu turunan Iblis. Kata Nabi Musa, Allah, Iblis kirim salam, dia nak taubat. Apakah kau terima taubatnya? Apa ada syaratnya? Kata Allah, aku akan terima taubat Iblis dengan syarat dia pergi cari kuburan Nabi Adam, hormat di situ, tunduk di situ. Musa pun turun. Jumpa Iblis. Iblis tunggu kat bawah. Kata Iblis, macam mana bro? Macam mana ada Musa? Akan pakai bro pula dia kan. Macam mana Musa? Apakah Allah ampunkan dosaku? Ampunkan. Ada syaratnya? Ada. Apa dia? Kau disuruh cari kuburan Adam. Iblis dengar nama Adam aja, darah tinggi naik. Sikit lagi stroke. Kata Iblis, kau jangan sebut nama Adam tu, boleh tak? Gara-gara dia lah aku keluar daripada surga tau. Please lah. Sorry, mori ya. Sekali layar terbentang, surut kata berpantang. Iblis bila. Walau dihantam 1000 panah, ditikam 1000 fitnah, pantang aku mundur setapak tanah, anak paman tempe. Bukan main Iblis. Nah, sampai sekarang Iblis tak tobat. Orang sombong silakan, suruhlah buat baik, dia tak mau. Sombong, bayanglah, kubur masing-masing lah. Orang sombong. Kalau ingatlah neraka, yang masuk neraka aku kan kau, sibuk. Dia panjang kajian ini, karena waktu barangkali. Akibat sombong ini apa? Hasad. Itu pasti. Iblis hasad. Akibat dari hasad apa? Dengki. Ini muncul semua. Akibat dari dengki apa? Iri. Akibat dari iri apa? Dendam. Akibat dari dendam apa? Pemarah. Ini efek semua. Artinya apa? Kalau kita mau jadi orang baik, dua saja. Buangkan sifat tamak, hindarkan sifat sombong. Habis semua itu. Habis semuanya itu. Sombong itu apa? Menolak kebenaran. Surga itu diharamkan masuk oleh orang yang sombong. Sombong apa? Sombong ilmu. Banyak sombong. Orang alim pun sombong ada. Makanya ulama mengatakan jadi orang alim bagus, merasa alim jangan. Itu dia. Banyak. Mentang-mentang berjubah, orang tak berjubah tak salam. Tak mainlah, kita ke kelas kita. Tak boleh itu. Banyak tu kalau berjubah dia king dia je. Kenapa? Yang baju ini tak sunnah Nabi. Apalah, itu merasa alim. Jangan. Itu hebatnya Iblis di situ. Dia masuk dalam bab itu, bab ujub. Itu banyak orang tertipu itu. Jadi orang alim bagus, merasa alim jangan. Jadi oleh karena itu jangan berbahagia. Iblis sampai sekarang tak tobat. Kenapa tak tobat? Sombong. Oleh karena itu hindarkanlah sifat-sifat iblis itu. Apa dia? Sombong, akibatnya hasad, dengki, iri. Intinya apa? Kenapa iblis itu sombong? Bukan dia tak tahu yang Nabi Adam ini pun ciptaan Allah, tahu. Kenapa dia? Ana khairun minhu, karena merasa lebih orang old timer lah, orang lama. Kita kan ada itu orang lama. Mana kau tahu? Dulu aku makan garam lagi. Masa makan garam dulu pula lagi. Masa darah tinggi. Kebanyakan makan garam. Orang tua-tua tu. Aku tahulah. Mana kau tahu? Mana pakcik tahu? Sekilas ikan di laut, aku dah tahu jantan betina ikan. Bohong betul lah. Duduk kat plate 24, tengok laut tak pernah. Boleh tahu lah ikan jantan betina. Pembohong betul ni. Tengok laut mabuk. Ini pembohong. Jangan simpan orang macam ini. Tapi heran orang macam ini panjang umur pula. Itu. Ya.
Apik jual ikan 40 tahun dia tak tahu jantan betina ikan. Dia boleh tahu ikan pembohong. Tapi itulah iblis. Tak kalah kalau bercakap. Hati-hati. Baik, saya kira cukup sampai di sini. Jawab berbahagia. Ni pasal minggu lalu cerita jin. Saya dapat buku tentang sihir dan pengobatannya. Banyak sekali doa-doa. Kalau di rumah kita dapat ada sihir atau perbuatan-perbuatan yang ilmu hitam, sengaja saya bawa ini, sihir dan pengobatannya. Dan dasarnya ayat kursi dan Al-Fatihah, rahasia ayat kursi dan suratul Fatihah, insyaAllah boleh dapatkan nanti. Mari sama-sama kita berdoa, mudah-mudahan Allah kabulkan permintaan kita, yang benar dari Allah, yang salah dari saya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna. Ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi bagi jemaah yang ingin doa-doa tentang dikhawatirkan ada